mientras me quemé, pues ese rayo está me mito aquí suya. Niin, võtmed on kaasas, kõik on kaasas. Pole muud, kui tuleb liikuma hakata. Tuled ka kaasa või? Tule, nii ta jää. Tuleme selle ära. Palju asju ei osta. Näeme, ostame vähe asju. Nii kui nii praegu käru kaasas ei ole midagi. Nagu ikka sajab. Aga see, mis täna postkontoris juhtus, no see oli ikka paras nali. Mingi vastik postitöötaja varastas minu pakki ära ja keeldus tunnistamast ID-kaarti, mille mulle andis Mirjam Haiba, kes minu originaali ID-kaardi ära varastas. Ja nüüd ma ei saanud selle Mirjami poolt võltsitud ID-kaardi pärast isegi mitte oma pakki postikontorist kätte. Aga kõik ainult selle pärast, et tehti mulle selline, kuidas ma ütlen, varguse teene. Aga need postitöötajad ise ka võivad teinekord vargad olla. Ma arvan, et siin oligi pigem see viimane. Et postitöötaja tahtis seda pakki endale saada ja siis ta lihtsalt otsustas selle ära varastada minu käest. Ja sõnaga, et mina ei tohi seda pakki saada ja sellega ta otsustaski minu ID-kaardi kehtetuks tunnistada, aga tal pole selleks seaduslik õigust. Nii et... Mul on täielik õigus öelda tema kohta, mis ma ütlema pean. Ma ei taha seda öelda, aga ma pean seda ütlema. Ta on varas. Noh, ühesõnaga, ei midagi erilist, lendame aga üle lagendiku ja oleme varsti poes. Vähemalt üks hea asi on, lund ei ole ja külma ka eriti ei ole, nii et tänane... Tänavune talv on eriti pehme, et saab normaalselt hakata inimese moodi elama. No muidugi tegelikult mõnes mõttes on kahju ka, et lund ei ole. Ei saa enam lumelossi ehitada, aga need ajad on ka juba tegelikult ammu möödas, kus me poistega lumeonni ehitasime ja üksteist lumepallidega pommitasime ja jääpalle tegime ja selleks võiaks on ja selleks on kahjuks kõik juba möödas. Kunagi jah, sai seda kõike tehtud. Aga nüüd on see aeg läbi. Seega ei ole mulle lumi enam oluline.
Mul ei ole lumest suuremat sooja ega külma enam. Aga samas, mine tea. Muidugi tulevikulastest on kahju. Nemad lund ei näe. Kohe lähme poodi, teeme asjad. Normaalne, ta? Okei. Tapi mille ta see? Aga nemad on ju.
mis sa siin laiskled? Ma tõen veel tööpäeva lõpuni, ma tõen hüppan läbi see juurde. Kuulsa see kord selle vankreist. Kuule tuppa jäid siin, mis ma ikka tõsta... Ohoo, mis sa jääd? Noh, sest ajast, kui ma saan ka mütsiga hakkama. Just, et ma just sain ka kummiti maha. Jah, õige, just. Näed, ta on alaealine, aga juba nii tark. Jätta, Villu. Alaealine oled sina. No mina nii kui nii tema ka. Jätta järgi. Kurat, mul on... Vanaema ja siis räägib, et... Ahah, vaat, kes nüüd räägib, vaata välimust. Peeglist olete vaadanud? Nii, nüüd lükka see. Aha. Lükka see. Käsku kõrgele. Nii, noor, aga juba pime. Tegelikult me lihtsalt vastetame. Jaa, aga sa teinekord ei loe seda. Kogu aeg. Niimoodi ta mul ei lugenud. Hakkas huijama, siis ma tõmbasin läbi, siit lugeed. Ma olen kolm päeva vaba. Ja paljas! Jee! Mille rõudis ka siit läbi käia? See. Jaa, ma tean. Noh, mis saan seda? Kuule, ma tead, olen omadega päris pees. Ma käisin seal koosolekul, aga just seoses selle samaga visati mind sealt kohe välja. Jaa. Ma ei saa nagu... Sa tõed sellega mõni piirid peale? Ei, mõned piirid kindlasti, aga ma räägin, et mis mõttega nad kutsuvad kohale, kui nad teavad, et ma teen seda, mida on vaja. No, jah, okei. Ja peale selle... Ot, ma pean natukene... Ma arvan küll kilekotti. Kus see kilekott meil siin on? Ja pärast vaatame. Vasta teeb ära omad asjad. Kõik on korras. Nii, okei. Jah, seda nüüd videotek koomul. Ei, selles mõttes, et... Esiteks, mis su majas saab? Mis sub vaadistab? Jah, seda... Me oleme nii palju selle vastu nagu... Vaatame, võtame ühe... Selles mappinud selle... Näe, võtame selle. Ja nüüd järgselt... Me peame lihtsalt saama... Ei lähe, oota. Võtame. Aga pohku, kotti maksad oma taskust kinni. See esileb nagu käest nii käest ära, et noh... Kahju muidu, et see võiks tõstis sõmbal. Võtad siis ära, kui ma saan. See asi on selles, et see eeskost... Jaa, on küll. See eeskost on nii kuradi ull... Vesi jalgratas, mille pärast me oleme päris palju plekki. Plus veel Saaremaa maja, mis tahetakse mul käest ära võtta ja... Ta maksis palju tõlest lõpuks kohta. 1119 oli originaalhind, plus 600 eurot oli remont. No see on pedaalidega, noh. Ainult, et selline kuue inimese oma, mitte väike. No see on pedaalidega, on paas on ära. Ei, selles mõttes ma tahan ite seda ära. Selle. Noor kapten, no mis sa teed? Selles mõttes, et noh, võtad siis ära. Neli kaks. No okei. Tavai. Oi, nii kena laps. Ja nüüd koju. Oi, nii armsad lapsed, väga toredad. Nii, nüüd loeme tšekki ette, palju meil siis poes läks meileks praegu 18 eurot ja 37 senti. Riskõvasumma. Nüüd on jälle mõneks ajaks poes käimine keelatud. Aga egas midagi, liigume. Mootor käima ja uurame aga edasi. Ja paneme tule kinni, et see akut mul väga ära ei raiska.
mul on ainult millegagi 70 protsenti seda akut. Et selles mõttes ma pean väga kiiresti asja ära tegema. Ma pean kuidagi pidi saama abi. Sest see on täiesti hull asja. Hammas on mul katki. Hambaravisse ma ei pääse. Nii. Hooldekodu järjekorda pandi mind vastu minu tahtmist, ilma minu nõusolekuta ja ilma minu teadmata. Ma sain alles hiljem teada, et mind pandi hooldekodu järjekorda, siis kui Mirjam mingil ajal hakkas ülbitsema ja hooplema sellega, et võt ma panin sinna ja võt sa lähed hooldekodusse, sest mina panin ju sinna ja Sõksid naljad jäävad ära. Ma ei ole mingi kuradi mängu asju neile. Kui sa hakkad kellegi eest hoolitsema, oled talle eestkostja, siis sa vastutad tema eest, nagu sa oma lemmiklooma eest vastutad. Ja sa ei saa niimoodi teha, et sa võtad lemmiklooma enda hoole alla. Ja siis viskata esimesel võimalusel tänavale või varjupaika. Nii ei saa. Kui sa oled endale lemmiklooma võtnud, siis sa vastutad tema eest ja hoolitsid tema eest tema elupäevade lõpuni. Mitte ei kihuta esimesel võimalusel kuskile kordi varjupaika. Või ei viska üldse tänavale, nagu enamik inimesi teevad. Oma lemmikloomadega, kes ei oska viia lemmiklooma varjupaika. Mina ei lase ennast lihtsalt niisama ära koristada, sellepärast, et minu maja ja korter ja vesila ja ratas, see on kõik, mis mul on. See on kõik, mis mind veel elus hoiab. Ja ma ei kavatse enese tappu teha, sellepärast, et ma oma elu mõttes silma jään. Aga kui ma vanade kodusse pean minema, siis ma pigem sureen. Aga siis mul on selle vastu lahendus olemas. Enne kui ma vanadekodusse lähen, ma sõidan Saaremaale, teen ahju alla tule, lükkan siibri kinni ja lasen vingumürgitusel ennast ära tappa. Vaat seda ma teen. Ma lähen tapan ennast oma enda Saarema majas ära lihtsalt, vingumürgituse abil. Sest ving on väga ohtlik kaas, mis tapab une pealt. Võtan veel enne unerohtu ka, ütleme 3-4 unerohu tabletti, tuli alla. Siiver kinni, kui tuli täis juus põled ja saan vingu mürgituse ja olengi surnud. Tere, tere! On abi vaja? Nii urmsad noored. Et selles mõttes seda ma kavatsen teha. Ma nii kui nii jään kõigest ilma nii, et mul ei ole mõtet väga pingutada enam. Ja sellepärast ma ei hakkagi poes Margitiga käima enam, sest nii kui nii. Viimased mälestused minust jäävad üles filmimata, kuna Margit jonnib ja ei luba seda teha. Nii et mitte mingi juhul enam. Seda juba ei juhtu. Aga nüüd me oleme kodus. Asjad külma ja video kinni. On kogu muutuska. Vähemalt selleks korraks.